Ég hef alltaf haft rosa áhuga á húsum og svona verið svona alltaf gaman skoða hús innan og utan. Og svo var ég bara búin að gleyma þessum áhuga en komin inn í heilbrigðisgeirann. Það hluta til er þetta bara arkitektur. Við erum að hanna og verkefnin er þannig að við fáum einhverja lóð eða hús og eigum þá annað hvort að hanna hús frá grunni eða breyta og gera endurbætur. Byggingafræðingar eru þá annað hvort að vinna sem hönnuðir eða verkefnustjórar. Og flestir eru með einhvern grunn í, veist, eru smíðir eða tæmteinar eða eitthvað sem fari í þetta. Ég sjúkrali. Gefur mér svona öðruvísi innsýn í þetta held ég. En ég tók frumgreinarnar hérna í HR. Og svo var ég svona að skoða bara mögulegna námi sem ég er hérna. Og fann þetta þá. Og þá einhvern veginn mundi ég allt í nætti. Ég hef alltaf haft gaman að þessu.